Assalamu alaikum ardaqtu Tezkavar kanalının körücüleri, salamatsızlar ba. Biznesmenler cana öndürüşçüler üçün jakşı malumat var. Oş şaarındağı Yüzdüy, Turankichi rayonunda satıla turgan jer bar eken, imaratları menen. Hazır men Yüzdüy'ga çıkıp geldim. Uçardan tüs çıkıp, köprüden ötüp, anan sol tarafka beri burulup kelesizler. TTG Şoro kampanyasının canınan. Deri kele jatkanda oncakta zapravkalar var. Birinci kızıl zapravka, andan ötsöngüzler bu yerde Standart Oil degen ikinci zapravka var. Andan ötüyle sizler oğun tarafka burulasızlar, mına uşul köçöge kiresler. Bu köçöğünün atın bilbeyim. Biraz gana jürüp arastar. Tetiki unağa kele jatkan yerde caygaştır sol taraftakken. Bu cağı menen kele turgan bolsoñuzlar, sizler Tölöykön aylı taraftan, Yugovostok taraftan, je Gelogorodoktan Frunzelskide çıkıp kelseñizler bolot. Келесиздер, бул жерден солго бурласыздар. Туугандар, жетип келдим. Заматта эле жетип келдим. Болгону 100 метр бастым. Тетиги жерден, азыркы чоң көчөдөн бияка киргенде, сол тарапты карап келсеңиздер, жашыл дарбаза, андан кийин дагы бир дарбаза. Сатыла турган өндүрүштүк жер тилкеси ушул жерде экен. Чек арасы мына ушул курулуштун ылдыйкы бурчунан баштап, тетиги трансформаторга чейин бар такалат экен туугандар. Кана жүрүңүздөр. Эми мен бул жерди болгондо дагы өндүрүштүк жерди, гаражы, бокстары, башка чоң зданиялары, складтары, үйлөрү менен бүт бардыгын көрсөтүп чыкмакчымын. Эси да менин жанымда жүрөт азыр. Өзү башка райондон келип калды бүгүн. Азыр көрсөтүп бергенге даяр турат. Назар салып туруңуздар, анда биз баштадык. Ассалому алейкум. Иштериңиз жакшыбы ака? Жакшы. Ден соолук жакшыбы? Жакшы. Так. Başladık anda, kança sotuk yer? 44 sotuk. 44 sotuk. Dokumentleri tak mı? Tak. Kızıl kitapları var mı? Var. Tetiki zdanyalarda, mınavul üylördün tek pasportları var mı? Var. 44 sotuk eken da. Gruba gavar ya 45 tep koysak bolat eken tuğandarımda. Gördüğünüz doğru 45 sotukka kanday zdanya batırsa olot. Bu yerde kanday öndürüş kılsa olot. Bir katar sizler азыркы мүнөттөрдөн баштап расчет алып план кыла бериңиздер. Бизнес идея, бизнес план кыла бериңиздер. Балким бул жер сиздердин багыңыздарды ачышы мүмкүн туугандар. Баары Кудайдан, аракет кылып сиздер план кылып тура бериңиздер. Так 44 сотук дедиңиз, а? Бул жерде жакын жерде канализация барбы? Канализация бар. Суу бар. Суу бар. Свет бар. Газ бар. Газ жок. Газ ылдый да мына сары турба бар экен го. Туура? Сиз эми алыста жашаган үчүн жерди жакшы билбейт окшойсуз. Азыр көчөдө сары турбаны көрдүңүзбү? Мына видеодон көргөндөр да байкап койсо керек. Так, чекеден баштай берели анда. Мына жактары эмне? Бияка склад, мына жагы охранниктин комнатасы экен да. Через пост өтөт экен да. Жакшы, бияка машина кирсе, мына жер пост болот экен туугандар. Анар жагында охранниктин комнаталары бар экен, а? Эки комната. Мына жагы дагы бир склад турбайбы, а? Эки комната склад экен. Бул жагы биз ичине кирбесек деле сыртынан көрсөтүп кое берели. Мына жер навес экен, а? Бул навес да сизге карайт. А мынал чоң здание сизге карайбы? Бул нар жака карайт. Демек азыркы мынабул курулуштун аркы бурчунан түз келгенде мынабул навестин дубалы менен тетиги жерге барып туруп анан бер жака кыйтыйт экен да. Бир жака сынып туруп анан нары барат экен. Тиги зданиянын аркы бурчунан нарака дагы сынат экен да. Жакшы. Просто мына ал бир жака бир 5 метр бир жака кирип турат экен да. Документинде ушундайбы? Документинде ушундай. Жакшы. Бул жери асфальт экен, а? Асфальт. Асфальт. Жакшы. Бак тарактары бар экен туугандар, көрүп турасыздарбы? Мына ал жагы көчө жагын эки негизи бетон тосмо, тетиги бурчтагы жол жактагы трансформатордун жанына чейин барып такалат экен. Бул жагы үй эми. Офис кылса да болот окшойт, а бул жерде. Сайыз убагында эмне болду экен, а бул жери? Бул жер эми ушул бир ишкана болгон да. Жакшы. Так, мынабул узунун караңыздар, бир 20 метрди чапчыйт. Бул азырынча үй экен, жашай турган үйбү негизи? Жашаса да болот, офис кылса да болот экен, а? Крышасы шифер менен жабылыптыр туугандар. Мына жагынан кирет экенбиз. Азыр бул жерде эч ким жашабайбы? Жок, жашабайбы. Буга чейин жашаган экен да? Жашап. Жакшы. Кире берелчи, көрөлүчү. Эми баардыгын көрсөтпөсөм дагы мен силерге бир катар кирип көрсөтөйүн. Свет бар экен. Бул коридор туугандар, оңго солго бүт эшиктер
Den ne bölmeleri ve giretkemiz koridorun turası 2 metre polu çıkacak iken o kadar svet var iken solda o birinci bölme buna körp turaslar bu da bir caşay turgan bölme ce kabinet bol oturgan buna cakta daha bir bölme var iken o kadar bulcağına girelici buna yana girgende ortada bir bölme solda daha bir bölme bir yakta çoğun bölme var iken cakşı onda çoğu oncakta daha bir bölme var iken ha. Caşaydırganlı bölmeler turbay. Ataplenya'nın bataryaları da varken görüp duraslar. Terezeleri iki kavattı sırtında temir reşetkaları minenken. Koridoru tüz barıp bir yandan mı çıkıyor dedik şöyle de? Bu sayız var onda kurulgan zıdan yakın da. Tamam. Bir yağı daha bir komünata kemuna ki. Cakşı. Cakşı. Terezeleri çoğun çoğun iken. Buna ortonku bölme cavukta görmeniz. Azı bu cedde bir o karab caşay tokşuydu. İçinde adam varken tuğanlar biz içeri girmedik. Karap çaşağan adamlar bu yerde karap atıptır tuğanlar. Cürgüzde biz demi sırtka çıkalı cerdin tetiği töründü dağı çoğun zdanyalar varken alardı da biz sizlerge kürşat koyalı al zdanyalar imaratlar. Öndürüştük imaratlar tuğanlar. Bu yerge sizler emni plandaştırsanız da bulut. Ben hoşum derseni sizlerge yesim ekelgenin ait koyun. Bu yerge bir çektörde atsa olup, imaratlarını kurup. Bu yerge çoğun zdanya kurup, medicinski çentir atsa olup, mektep atsak olup, balabakça atsak olup. Canağında peska blok çıkarken, pena blok çıkarken, uşuğun çektörde kursa olup duğandar. Turao, hazırkı uydu biz kirip, kursatıp çıktık. Buna bir cağındağı dağı aybanı varken gördü rastlar. Mınal verandadan daha kirip çıksa oladıkken biz narcağından kirip çıktık. Üydün narcağında da bir 4 metrede cir varken. Mınal cirde mına 2 bölmeli çakan acatkana varken. Oncakta olsa törde mına cirdin töründe bu çok sıkılat okşaydı. Saray kılsa da olut. Saray kılsa da olut. Bunu sıkılat kılsa olut okşaydı. Ce zakırtı sek kılsa olut okşaydı. Mına 2 eşik varken 2 cağından giretkemiz. Birinci buna cağına gireli bu şıkkıştan kurulgan iken üstü plita olsa gerek ama benimki. Kana bismillahirrahmanirrahim. Aittim bu mu? Bu şıkkıştan kurulgan mı? Körp turaslar mı? Kırışası mına plita kent olanlar. Körp turaslar mı? Cakşı. Buna cağında bir terizyesi var ki bu çoğun zıdan ya. Bu kadar kandaydır bir masters koy. Usta kan o bir de satsanız da benimki olsa gerek çoğun iken. Nar cağına da gireyiz biz hazır. Bu cağında körsat koyalı. İki cağı iki bölüyken. İki ön yeşik iki başkaken de ortasından tosuruptur. Buna. Buna o unağa kere durgan çoğun yeşikiminin. Körp turaslar. İmarattın bir cağı. Tetik içeride yeşik bulgun iken alt yeri cağı olupdur. Tosuruptur. Cakşı. Buna arkasında çıkan yeşik de bulgun iken anı da tosup cağı koyuptur. Carık svet var iken tuğandar. Bunu işletiş gereği gene. Cakşı. Üstü plitaken. Körp turaslar mı? Aslı istiyaş keken. Bu lemiz sayız vağında sayızın göz standartı merinin kurulgan zdanyada. Bu limaratlardan altında emne kenen, cer kenen gördünüz mü? Bunlar cerlerge çoğun zdanyalardı, sklattardı, logistikski centerlerdi, şunday nerselerdi kursanızlar, bolot doğandar. Şun nerseni plandaştırabilirsiniz mi? Koşunalarda gördünüz mü? Çoğun çoğun zdanya kurup, bu cerde kandaydır bir öndürüş bü, cesklat bü, bunlar da işletip atan. Bulcağı da uşundoy, körp turaslar. Uşun tip işletişiniz derke de eken. Bunu alacağı baktara erken transformatör kimge karaydı? Bizge karaydı. Sizge karaydı? Özünüzlerin transformatörünüz derken de. Cakşı. Bulacağım ne? Garajlar mı? Garajlar. Buna bir cak çekesinde bir komünata kişineke kabinet var eken. Bulacağım hazır içinde bütler seni cina koyup tutar sıkılat bol tutar eken de. Bir garaj, iki garaj, üç garaj. 4 garaj. Garajın 4 boksu varken tuğanlar. Kalasanızlar bunasın eşik açıyorken. Bunda baş bakıp kez çörüp koyacak böyle. Bulutken. Ha buna. Bu cerde özü öndürüş sık buluş degen iken ha. Çarık. Buna. O çarıklar turatında tokar neyiz sık buluş degen iken tuğanlar. Buna. Gördünüz mü tuğanlar? Bunlar dişte çıkarırken narağında daha biri varken. Bu zdanyanın ıldığı tarafında da buna bir boks kılatırken atayın cer orunduğu var. Bundan da plitalar varken kıskası uçunday. Жер асфальт бул жерге дом курса да болчу да жашайт деп койдум ака.
Ha? Dom kurgan straitilder menen süyleşüp, jeriñizde alar menen bir dagovor kılıp ötkörüp, alar menen çok iş kılsanız dele bolçu da eken menden sunuş. Belki alar menen süyleşüp körörsüz. Eğer variant kılsa, variantın da süyleşmeniz mümkün mü? Yok da kalasın, olsun mümkün mü? Mümkün de. Şardan çekesinden üyü olsa. Şan çekesinden üyüler bolsa, bola öyle mi? Kvartiralar bolsa çö. Kvartira bolsa dile görürüz ama emin olun. Bağsın kaça değilse mi? Bağsın 350 bin dolar da atarız. Kaça değil? 350 bin. 350 bin dolar da? Hı. 350 bin dolar. 350 bin dolar. Yani aşık kâmesiyle şöyüz. Aşık kâmesiyle şöyüz. Kâmi var. Kâmi var. Tuğanda ruhtunuz dar mı? Ben bolgonum bolgonda öyle körsettim sizler geçe. Tört tarafı tenk tosulup dur. Yağı tosulgan, bulcağı tosulgan, bunalcağı tosulgan. Ne? Buna gördünüz mü? Buna bu haladinlik bir logistik center okşu değil mi o zaman? Buna. Mömeceye bir saktasa gerek tabi yerde çe. Şuna enerjilerde kursanız da bolot ne gizli çe. Uşu çekeramenin tüs narkı burçka çeyim var az. Köçeceği beton tosma olgun. Hazır ne gizli biznes kılgandar üçün, öndürüşçüler üçün, ciğer ayavay, su da gerek bol durgan uçur. Kim körgün bolsa, bu malumat kimge jetken bolsa tez arada hareket kılınızlar. Ekrandagı telefon numaralarga çalıp paylanışınızlar. Jerdi niyesi sizlerdi kütöttuğandar 350 bin dolar aşık kamu var kiçine süyleşöz bulacağını dep atat. Variantın dele süyleşöz dep atat. Bu sizler üçün ayavay jakşı. Jalpı jer ayantı kızıl kitap boyunca 44 sotuk dediniz he? 44 sotuk. Buna Svet özlük transformatörü de var iken, svet var iken demek. Su var bu yerde. Ondan sırtkarı gaz var bu yerde. Kanalizasyon var bu yerde. Emne kılsa da caraşat. Emne kılsa degenim bu yerde. Ben daha bir yolu kaytalavaytan. Bu yerde yerde alıp sizler bala bakça kursanızlar bulut. Mektep kursanızlar bulut. Kalasanızlar 44 sotka. Bu yerde iki blok menen dom kursanızlar bulut. Bir çoğun. Blok менен дом курсаңыздар болот. Алдында стоянкалары, бала бакча баягы детская площадкалары менен болот. Дагы эмне? Логистический центрлерди, холодильниктерди, жанагы песка блок, башка нерселерди өндүргөн, курулуш материалдарын өндүргөн цехтерди ачсаңыздар болот. Же болбосо курулуш материалдарын саткан чакандыр базар кылып койсоңуздар болот. Эмне кылсаңыздар да жарашат туугандар. Эми мен өзүмдүн эсиме келген dengelim jetken sunuşta aytıp atam anan kalganın özünüzdür çeçinizdir. Men bolgonum bolgonda körsöttüm emi kayta alıp turgandar. Başka sözünüz yok baka? Yok. Türkü kalganın emi kelgen klientmenle süreşöz de özünüz tura? Akmentler zınk ha? Jakşı bolu. Yağına cevap baka? Yok alasa. Kuda kalasa. Buna dokumentler tak deyip atat turgandar. Kalasanızlar WhatsApp'tan tartıp dele çönetişim mümkün realni klient bolsa. Tolka sizler bu kişi menen çalışıp bir vakti taktaşıp kelip körgönünüzdür duruz. Öz gözünüzdür menen kelip körüp arkitekturadan, ghost registerden bağırıp tekşertip anıkta anan kiyin kalganın tak bütürsünüzdür bolu. Buna ben emi cintiktaymın. Sizler bugün Oştogu Turan Kiçi rayonunda taktava etkanda Yujni'dagi dalışı cerdegi satıla turgan öndürüştük cerdi zdanyaları üyleri menen gördünüzdür. Şartı uşul tuğandar. Ben emi cintiktaymın. Bu yerde ne güzel öndürüştük iş kanalları ayavay köp. Kirpiç zavod var narcağında. Bu yerde de ayavay iş kanalları köp. Samın çıkartan çektör var. Bu yerde bayağı plastik, jelim idişlerde çıkartan iş kanalları var. Kıskası ayavay köp bu yerde. Buna sarı turbanı gördünüz mü? Gaz var, gaz. Körüşkence aman durunuzlar, hareketinizde kılıveriniz der.